Marahaba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama ndele na mkutano ya leo le baraza la mawaziri. Lionana, msumo uongozi wahe rais wahe daula, Imam Azali Assoumani. Masuala mbali na mbali yakaya ubaoni. Miongoni mwao masuala yahusu mawasiliano, na hama lele suala la ukaya ye Komori idjuwe ikubali ikaye mwanashama wa inu yambwao Réseau Numérique Africain. Réseau Numérique Africain inu ndini? Inu réseau yandzo itsanganye ze téléphone mobile, yaani zinu portable, ya ukaya hena mahala mu Afrika yadjo ukaya yadjuwe ya téléphone. Tsi haupvira harumwa ndziya inu yambwao roaming, sha ike hama pvala ngo hao ani yatsilipve mapesa mendji, parce que pvanu apvaha harumwa ntsi, ngawo harumwa ntsi zindji record yunda, tsi udjo parisa ye téléphone ya Comores Telecom, mndru udjo parwa, mndru udjo para, sha ndo tsuka, eka huparwa, mndru ulipva mapesa mendji. Ulipva, wewe ulipva mapesa mendji, wewe waparwa. Au mbese pvale yaparwa, mtru yashelea nono, almurad, iyo yandziwao inu yambwao Réseau Numérique Africain, ndo uka, yapvo, hena mahala udjo ukaya eka uparwa, ike hafifu sha tsi kama ndeheli iliyo apvaha. Bila shaka, rais wahe daula, ikao ye miongoni mwa wandru ikao waka wahimilia le suala linu wakati alo rais. Hatsaha ye Komori ike miongoni mwa zentsi zidjoka wanashama wahe Réseau Numérique Africain inu, ili wo Wakomori, hena mahala wadjo henda, wadjuwe, harumwa zentsi za Afrika, wadjuwe wake ya communication, ha uhafifu, ha urahisi, ndawo na entsi yahao. Wadjau suala la saya, lafungatsana toujours na le suala lahusu ze mawasiliano, ngapvo nukta ya sharia yambwao accord ya établissement ya Alliance Smart Africa, yo toujours nde zindrongoo za numérique zinu. Accord iyo nge lazimu ipvire à l'Assemblée ili iratifielwa, idjo pvehwa pvatsina mnwa layi. Mba wasa eka ondo ra uhadisa mwa le baraza la leo, lihusu projet yahe gouvernement, projet yahe sirikali, pvamwedja na inu rambwao FIDA, na inu rambwao Fonds International pour le Développement Agricole, projet ya miliari 12, idjo ukaya harumwa maha mfukare, idjo usaidia mashababi wazidia zihwi zirandraru, 6000 jeunes. Ikao e projet inu ngedjo usisindia kabisa kabisa umva wa ulela zinyama. Ola nkuhu, uja mbuzi, uja mbe, besele hata na magondza, ni wandru waredjeze, ili washashize inu ka rudo tsaha shereo opvondze sha ike, besho kanga shitsaha opvondze sha wadjau, wakena ireo sha utosha harumwa entsi yahatru, sha na wadjau, na baadhwi za hazi zafungatsana no mva wa dima. Yapvo nge projet iyo, kamwe wapvendze ngedjo ndjia ndziani mwahane, ani 2025. Wadjau, harumwa le baraza la leo, rihadisi ye baadhwi za taabu ikao ngaziremao mawasiliano zentsu zinu, e maana hazo, e maana zadjiri, na ne namna ya ukaya halafu pvaha, alhamdulillah, mawasiliano ngaredjeo normal, sha ngaridjuwa ukaya harumwa inu yambwao câble ici, idjiriwa ni ajali, ivundziha, wayavundziha, iyo affecté tsi ndasi Komori bahi, sha na Afrique du Sud, na ntsi za saya. Donc, alhamdulillah, rangu maudu mbese, wandru kwana hwishiya hata ze taabu zazarihaniha na no mrubuho wahe câble ya ici. Bila shaka, rihadisi na riwadjao, rikidja harumwa le suala la investiture. Alhamdulillah, zindrongoo zipangi handro, ngazendao ndro, apvo ngarilindao wadjeni wahatru, ani tsi ndo wadjeni wahe sirikali, sha ndo wadjeni wahe ntsi, akaya hamara ya handani na fikirio, na wadjoka udja marais watso washashi harumwa yentsi yahatru, na iyo pia ngelawanao ne namna ya rais wahe daula yatekelezao ye siasa yahatru ya pvondze, yani kasheo, na tsumena nuni kasheo, na upangisha juu yentsi yahatru, apvo nge inu tsi investiture ya rais wa Azali, besho eka inde ulo rais, sha inu investiture wahe rais wahe daula ya Komori, ikao e rais uliyo leo, alhamdulillah, izo yafanya, hauheza juu e sharafa yahe Komori, afikiri mbese kapvatsi bani hahe harumwa marais watrende pvanu, utoka wanika sheo entsi, au lazima pvawo entsi, wadjipange, waonese ukaya kweli entsi yahatru istahiki nikiwa esheo yanikiwa leo na Rais Azali, Hamid Taswar, au na masuala kaule hadisi no baraza la leo, marhaba. Bwana waziri, na masuala, ngadjo kana uzonesa pvanu, wanantsi mshashi wanu wadjofanya investiture, takriban marais mfukare wali wende zizunguli yao, ngwalindao wasuli harumwa entsi, ne makati ya mwiso yanu ngapvo harambapvi harumwa mva wa hifadhwi, wanu zadjiri juzi Mwali, kandari djo upande wa hifadhwi, upande wa sécurité, na umakinisha ne maraya harumwa usiku wa mwenda unu wali wende zizunguli yao. Yo, marhaba, balagha la ni baadhwi ya wananyasi ukao warishindana nao kisiasa, wala uka ngwadjofanya hena zofanya ili waziye investiture itsifanyishe. Rishia. Rishia, si serikali, rishia malalamiko yayo, riwono na zitrendwa, ne trendwa yadjiri Mwali na ngapvo zakandza zidjiri mesho kakandza funga tsana Ndzuwani, mana zila zifunga tsana na ndrongoo za mipira. Mwaonao, sha rilahwa, awo leo rilahwa, ngasi harumwa utundi, ngarishiliyao, ngarangaliyao. Ngasi harumwa utundi, ngarishiliyao, ngarangaliyao. Sha ngaraminio ka, wa kweli ngarishindana nao, sha wo wandru wakao ze dhwamana zinu wakanazo, wakao zihishimu, wakao uremwa djihili kao, wakao uremwa, ngaremwao leo, izo zinu za urishangaza, yo nde hazi yahao. Sha ngwadjihishimu, ngwadjuwao ye faida nkuu yahe ntsi yahao, wamba ndeheli zahambwa ngalindao marais watso washashi wadje watukuze ye Komori, odjumwa le dzina la Rais Azali waye sha ngwadjo watukuze ye Komori, rinike mwenje wa nyumeni harumwa ye ntsi yahatru, yawe iribulie na milango yasa harumwa ye ntsi yahatru, holiho nde hazi ikao ifanyiwa ni Rais Azali. Apvo ngarombao Mungu wadjeshelee, ukao wadjao, wo, hama ndeheli hadi ngo hamba, ine ntsi yahatru sontsi pia, waone uwatwani, waone ye fierté yahe ntsi, raha na wana faida wa haraka wahao, almuradi ye serikali, wangaliao, watundao, wabuwa nono nwe mashishio, wabuwe matso, wangaliao hena mahala, harumwa ye masuala kaudwa. Naam, bwana waziri, kwezi, nge takriban marais mfukare wadjoka udja pvanu ntsi dju, hamwa investiture, Wakomori wadjo handza wadjuwe, ngwaona huba ya uka wadjuwe marais wanu ndopvi na ndopvi na ndopvi. Wale kudjisa, kusara mpaka ngwadjao, ha? Mfukare. Ha? Ramba marais. Kadjamba ma journaliste mfukare, ramba marais. Marais mfukare. Yapvo ka rais, ha? Ngudjo oneha. Ka Mozambique hadja one rais Mozambique nyusi mfano. Ha? Eka nde rais Mkongo Brazzaville weyo para Sassou Nguesso. Mfano wa ndrongoo, para Sassou Nguesso, ha? Eka nde Mguinée Bissau weyo para Embaló, et cetera. Umarais wa ntsi, pvanu ye le fidjo laho la uhandza udjuwe madzina hindri, wambo ka marais. Ngapvadjoka marais, ngapvadjoka ma vice-président, ngapvadjoka mawaziri, ngapvadjoka ma ambassadeur, ngapvadjoka wandzani watru. Ngapvadjoka wendji waka Wakomori, wawakilio zila fikira ikao nde zasababisha leo Rais Azali adjoka rudi afanye investiture ya nyumeni. Eka uniruhusu, harumwa le suala lilo, sha ngapvo na marais mwandao uka ngwadjao harumwa ntsi, yapvo ngapvo izo ikao, yentsi ngwalindao, wadje wahundre tsena uka ngwadjao harumwa ye shughuli keba. Eba nungu hindri ikao leo ngedjuka ulindwa, sha ya pvili ndo uka ngaridjo ze taabu ndziro ikao ngazirema harumwa ntsi mahususu mva waho mwenje, nasi ngaridao harumwa événement ikao ngamwinikao daraja ya juu, hama nde namna ikao ngalindao wandru. Eba kapvatsi Ze ntsi pia ze miyo wako henda. Uka kapvatsi ntsi djenshi yo tse shindi yende usoni ze ntsi pia ze miyo wako henda. Ndo uka wavure madzina ya namna iyo, harumwa ze ntsi zao, ili ionese ehunu, ehunu, ehunu. Zibarende ni wanu pia wadjuha wenda watishiliya weyi. Uka iyo tsena nde ivurao ze rasilimali zidja harumwa ntsi. Za pvili, omwenje ngarifanya na za ufanya, ili Wakomori wakena mwenje wa daima. Na za ufanya ngazifanyishihao, kapvutoka serikali wafanya wezao. Ngawezo, Mwenyezi Mungu yako décider wa ondziani, wadjia, baadhwi za taabu. Sha ngamhambiyo tsena ukaya upande uwo, ze jitihadi ngazifanyiwao, ili wake mwenje, harumwa wakati ikao, Si ho wakati uwo, ili Wakomori wahundre mwenje, wa daima ngadjoka ngawazo harumwa tabu, Ndzuwani, hunu wadjao ngawo mahala ze tabu ngizo, sha ngarendao mbio, ze hazi ngazifanyiwao. Iho Sonelec kwatsu lala. Nana projet zasa ngazidjo dja ndziani, ha haraka ngadjo wona za mwenje, ili zendjeze le pato la mwenje, harumwa Owakomori. Ilo tsi suala ikao ngadjo djuwa rilale. Hauka ngadjuwao umuhimu wa mwenje, eka kweli wanu wandzao wabasa uwe entsi yahawo. Lazima omwenje wandru wakeswe. Apvo ngezi hazi ngazifanyiwao. Ngazifanyiwao, ha msinadi, na ngapvo na sasa zilindwao, hauka eno ngotsi ndapvo wao wadjoka hudja, ari wadjo wahundre mwenje, wao ngwadjo uhundra. Yoka pvatsuna layo wandru waridjiliao, kana mahala wadjokaya, wadjoka na mwenje. Hauka ngadjuwa kaba ze aina za mwenje ngizo zindji, yapvo hena mahala wadjoka ngwadjo uhundra. Sha, omuhimu wahatru, Wakomori wakena mwenje wa daima. Na iyo nde ze mbio renda. Eze ntsu za mwiso zinu wadjiri kafa harumwa entsi yahatru, ulio ndeze mvua ndziro zaka zahanya, riwono midji mindji mababa madjeba ye sirikali, ye suala linu, nganya risale kamdjo nza mbisho. Pvanu, upande uwo tsena, wananyasi wanu rishinda nao. Sha iyo wa udjuwa, iyo tsi problème hata, warifufuwao mbari uka lazimu ritsifanye investiture, ba izo zidjiri. Mimi tsika Kenya juzi. Wakaya budjindo kuu latsanganya ntsi zindji. Ha? Na iho, wandru wahafa zaidi ya djana, heze mvua zinu. Ze dégâts zafanyishiha, hezo mamiliari na mamiliari za mapesa shidjeni. Sha tsi nani hatru yanu kao, déjà harumwa umva wa hele dima mimi, ze dégâts zafanyishiha 3 milliards sha za mapesa shikomori. Yo, mamiliari za dolari. Yo nde maesha yahe dunia. Wake raha, wadje na tabu. Yo nde maesha yahe dunia, kano shinda riziye. Sha hena wakati kao ngapvo nafasi ya uka harumwa raha, wandru tso irumia, uka ezo nde za hantsi, hunu duniani ndo kari, iwane sontsi pia na mndru ake harumwa raha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.